Oke guys, ini adalah rem jenis baru, rem modern lah. Dia bersama-sama dengan ini heatsink. Untuk rem yang lama tuh dia tidak ada heatsink. Heatsink ini dia menahan haba panas. Oke guys, saya akan bercerita sedikit tentang rem lah. Rem ini bukan daripada perkataan Random Access Memory. Rem ini fungsi dia menyimpan memori dalam masa yang singkat lah. Contoh dia, kamu buka Google, penggunaan rem dia adalah 10%. Jadi kalau kamu buka 2 aplikasi Google, penggunaan rem adalah 20%. Selalunya apabila rem sudah mencapai 50% penggunaan dia, kamu punya komputer sudah akan jadi slow lah, terlalu slow. Apalagi kalau kamu punya rem cuma 2 GB saja, macam komputer lama saya ini sudah berusia lebih kurang 11 tahun. Waktu itu cuma 2 GB rem pun boleh main game sudah, tapi untuk masa sekarang dia punya game terlalu tinggi, high graphic. 2 GB rem itu tidak cukup sudah lah. Buka 4 Google App di desktop pun dia slow sudah. Oke guys, di dalam balutan ini dia ada bubble wrap ini di bagian bungkusan, dan di dalam dia pun ada bungkusan lagi bubble wrap. So guys, ini barang dia. Ini adalah rem modern Fury HyperX. Dia dilengkapi dengan heatsink. Heatsink ini yang penampakan warna biru ini adalah heatsink. Dia aluminium, kalau tidak silap, ataupun alloy. Dia menahan haba panas daripada terus ke rem inilah. Rem di dalam dan aluminium ini di bagian luar. Jadi berbanding dengan rem yang lama tidak ada heatsink itu akan lebih cepat panas lah berbanding yang ini. Dia punya bentuk begini. Nih bagian Fury ini dia punya tulisan tidak timbul, dan bagian HyperX ini dia punya tulisan timbul dan ada garis-garis begitu. Kalau kena cahaya pun dia glow. Memang cantik lah. Ini warna biru pun biru metalik. Bagian dia. Oke guys, rem yang sebalik ini adalah 4 GB 1600 mSz, dan ini pun sama 4 GB juga DDR3 1600 mSz. Nanti kalau macam kamu mau beli rem, kamu tengok di Google lah, kamu tengok prosesor kamu apa yang ngam dengan rem, sama ada DDR3 kah, DDR4, DDR5, dan berapa mSz yang dapat tampung dengan prosesor kamu. Oke guys, sebagai kamu tip untuk kamu kasih boost performance kamu punya CPU, kamu cuma perlu upgrade 3 benda nih. Pertama RAM, dan yang kedua adalah SSD, dan yang ketiga kamu service komputer. Jadi di video kali ini saya akan ajar macam mana cara upgrade RAM dan CPU lah. SSD itu adalah storage digital, manakala HDD itu adalah storage yang lama-lama, dia menggunakan macam CD di dalamnya, dan benda itu selalu rusak lah berbanding dengan SSD yang menggunakan digital. Kalau kamu dapat satu beza untuk jualan laptop ataupun lalu HDD ini dia akan lebih murah lah berbanding dengan SSD. Harga SSD selalunya 2 kali lebih ganda daripada HDD. Macam komputer saya ini dia cuma dual core, dia cuma support 8 GB RAM saja. Jadi kamu boleh tengoklah kamu punya RAM di CPU itu berapa. Contohnya kamu punya PC menggunakan Windows, itu kamu boleh cek di bagian disk PC. Lepas itu kamu right click, lepas itu klik properties,
dan situ kamu akan nampak berapa RAM yang ada di kamu. Jadi kalau macam 2 GB itu kamu punya RAM, memang patut kamu upgrade. So guys, kali ini saya akan fokuskan dengan kamu orang cara upgrade RAM dan juga service PC satu kali lah. Sebab alang-alang sudah buka CPU, jadi saya akan service dan buka RAM kali. Untuk nanti RAM ini ataupun service komputer, kamu cuma perlu screwdriver dengan kurus warna sajalah. Kalau yang tidak begini, kamu kena pakai inilah skru di sini. Tapi sisa ini pakai yang begini, pusingkan saja. Buka di bagian kiri CPU ya. Itu tarik. Oke guys, ini RAM dia 2 GB saja. So mula-mula kita cabut wire-wire yang di sini. Untuk di bagian grafik nih, kamu pas los dulu dia punya skru bagian sini ya guys. Di bagian sini nih ada lock, kamu cuma cocok lah pakai benda yang kecil-kecil macam pen kah. Terus itu cabut, kamu tengok, gila lah. Ini kabel power supply. Tengok nih, aduh. Untuk bagian sini kamu kasih pusing sebelah kiri. Cabut nih CPU fan punya kabel guys. Panasan. Ini prosesor. Nampaknya habuk-habuk semuanya berbentuk sudah, karena dia itu prosesor kamu tidak panas, angin pun tidak boleh sampai ke dalam prosesor.
Guys, sekarang masa untuk tukar rem. Cara dia, ini adalah rem, kamu tekan jadi bagian sini nih, dia akan minta naik sendiri, kamu cabut. Oke guys, ini rem yang lama, kita tukar dengan rem yang baru nih. Kamu mesti kasih sama-sama tolak kiri sama kanan sampai dia berbunyi pak tolak. Oke, dengar kata tadi pak. Kiri dan kanan sudah bunyi. Terus tuh yang kedua 4 GB RAM 4 GB RAM 1600 MHz DDR3 ya, sebab ini motherboard ini prosesor cuma support DDR3. Balik nih kipas. Sekarang kita tengok petis berapa GB RAM sudah. Oke, ini guys 8 GB RAM. Oh, laju. Wow guys, laju. Tinggal seorang begini. Kalau nak tahu macam mana kamu cari pasal menantu untuk anak kami. Apa saksikan saya Open. Wow. Memang awesome. Oke guys, tengok. 봄이야 Terlampau laju. Nah. Oke, sebuah kecil. 나는 자이언트 Satu. 식당 셰프 서풍이다. 2. Terus keluar 1 second terus keluar. Nah. 내가 어이. 짜장면 만들어 준다니까? Gila lah. 먹고 가요? Dua loko 8 GB. 이거 코믹 주랑 아이들. Guna RAM 1600 MHz. Nah. Oi, gila laju. Kita tak payah lagi berjumpa Bella. Kenapa kita masih takut? Nah. Dah kahwin dengan lelaki dia tahu. inilah Isabella. Guys, laju oh. Aku tak percaya. Aku tak boleh tidur kat rumah. 1, 2, 3. Nah. Oh, guys, laju oh. Dia kasih open. Gila lah.